Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Salam. Masuk maita tu ibadah parningotan hari amamaten itu atta Yesus. Tapaho marwata martangyang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Huriani Kristus diari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion ita halaso do balga ni holong ni roha nabi nasabasaun ni tuatta tuhita airade ibana mate diau pinor silang lau mamorsan dosata ikon pujiota do Tuhani alani asi ni rohana dohot halongangan akan abinaena tuhita. Hama mate ni Yesus papataron holong ni rohanai di hita. Uju pardosa do peita. Ai disido mate Kristus umoko pita. Alani tamamo leate rohata tuibana jala pujiota guarna. Tai dehoma Yesusku nau manobus au. Hite guarni debata ama dohot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia
natu mapalangi doho tanoon. Amen. Nagabe pangului do Kristus paimamate, pola tung mate tarsilang, di dia akka sorokmi ale hamatean, di dia pangago ommu ale banua toru. Haleluya. Martang yang mahita. O Tuhan Yesus, biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami, na jongjong dohami di jolo marningoto nagatungi. Takas do watu si hami, habe bernitni nati naumu di dolo Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami, nama korhon amatemi. Asi maroham, urupi mahami, asagabi upani halo jauh muhami. Amen. Heber 12 ayat 2. Tabering ma iduk nia porsioni jalana pangujukoksa ima Yesus nama naon parsilangani sikat nilasni roha tohap naihian so dietongi hailaun gabe hudul di siamu ni di habangsa ni debata atau rak mangido gogo mahita tu debata mau lahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargui mahani mau lahon nambar tu patik mi. Amin. Oh
Tatopo tima dosata martangi yang mahita. Ale debata amanami parosi rohana sumuru. Na pungudo hami di jolom martangi yak tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Saya rohamu dahamion. Oh Tuhan Yesus, biru di debata nama morsan dosa. Sai pasunggul homma toktong turohanami pakokok mi di hami. Asa margogo hami maulaun lomoni roham. Alani Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuasesan ni dosata. Umokop hita gabe dosa do ibana naso tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Asa ngapo ma di debata na dikicang. Amen. Hatani debata turpuk diari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tarsurat di Sakariasia ayat 10 sada 1:10 tajama marsikat soring.
Hope marhite-hite mudarni parpadanamu paluoku akan tarbuang siako sian godung naso marisi aek. Molak mahamu tuhu tanah goting, hamu ale akan atarate namar pakirimon dope. Gadis sadarion hau mamai pahodian, silok pintua do paswakon tuho. Akhira sior husitak juda diau. Jalahu parade ia Ephraim tu paporangan. Jalahu sunggul aka anakmi alesion. Dopa aka anakmu ale tano junani. Jala bahenoku maho hira podang ni ulu balang. Jadi taida Jehovah di atas nasida, jala ruar subiana, songon hilap, jala paluamun Tuhan Jehovah masarune, jala marhitehon akka haba-haba sian dan sina ibana mardalan. Jehovah sebaut mangudingi nasida, gabe suda panganan nasida jala lutakonoku akabatu ni abalang, jala minum nasida jala marhari buron hirasian anggur, gabe go nasida songon sawan pangurasan, songon akasuhi ni langgatan. Jadi dia nasa sadai lehon ni Jehovah di badan nasida matua tu nasida, songon tu parduan biru-biru di bangsona, ayah akabatu ni tupal do nasida, akan gabe patonggol di atas ni tanona. Ima sahatna martua doakan atu mangion hatani debata jala nau peotsa. Amen. Tidakon maha porsiotai songon nahin tidakon ni dongata sao porsion di sandok portibion rap mahita madok au porsea di bata Jehovah ima ama parguguna suatu dosa natu mo palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasasada ima nanti buon ni si Maria naga begabian sianton di Andora sohabu buat ido tuata na tumau na berni di pangumoni silatus na mate tarpajal do ibana di orpinorsi na tua tuba no torung ritano na mula mangulu di ari patoluon na manai tu surgol lahunul te siamu di bataja amanai parguguna soto dosa isima ibana pa imamula soko tutano mangum yala na mangulu do au porsea di tondi parbadia jala adok sada urian abadia
Uriato paniala Kristen akan abadia. Do dia sesani dosa. Do dia tahi nama do. Mulak mangulu sogok daging niala. Sudah. Amin. Buah-buah dihita Minggu tanggal 20 April 2025 di Patupa Huriat tado acara buah-buah ijuk masuk pukul 2.30 WIB Manogot dohot ibadah pasca subuh sekolah minggu masuk pukul 4.30 WIB Manogot ria masude ruas ni Huriata madohotisa napa duahon parminggota tapatu pado parminggo songo minggu nasomal ima Manogot masuk pukul 7.30 WIB pukul 10 WIB marbahasa Batak pukul 10.30 WIB do pukul 10.30 WIB do pukul 10 sia WIB berbahasa Indonesia disadari ima parheon ina HKBP Rawamangun botima buah-buah dihita mau liate. Jesus, buah di baru
sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata, hamu akamang do tinang, songsoni akan dapo sebulung ni urian itu hata, selamat marningot hari hamamaten itu hata Yesus Kristus mahita di bagasan tikion. Selamat Jumat Agung mak dihita na adong nuaing di bagas ni gedungon. Selamat Jumat Agung. Jala hubasa tami tabinami muse tuaka amanami inanami na adong nuaing di halaman ni Garijata di Toru Teda. Selamat Jumat Agung amang rotinang. Songoni dia akan di ruangan Lukas doho Timotius. Selamat Jumat Agung manang dihamu. Tongma hita marlasni roha payu tihut aka ibadahta dohot manangihon hata nitu kata dihita saluhutna. Amo kamang dotinang hata ni debata turpuk jamita di parningotan ari hamamate nitu kata Yesus Kristus. Imana tarsurat sian Evangelium Markus bidu 15 mamuka sian ayat 30 sahatu ayat 40 sada takasma tapayutihut sonoma hata nitu hata alai dihos niari songgo ma naholom tuliat tanoi sahat rodi pukul dulu. Jadi dipukul dolui marsuara nabal gama Yesus majuhon. Ale debatakku, wasa tadi konom wow. Eloi, laba sabaktani. Jadi adong ma deba na jongjong disi na upegesa gabe di dokma si Elia do jinonei. Alai merlojong masa halak menoropon limut tuasom dilohotom mai tutolong laho painum ibana uhuk ma didok atong taida ma manang naro si Elia payujurhon ibana dungi marsuara nagogo ma Jesus laos tosma hosana. Jadi maribak bola dua mahire-hire na dibagas jori siat gijang tutoru. Dung diida letnan na mangadupi ibana songoni HP parmatena gabe di dogma tutudo anak ni debata halakon. Manatap-natap dosian na daw deba inaina songon si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus na uposo akub ni ina ni si Joseph do si Salome dihutun na sida do ibana lao makubasi uju di Galilea do pe ibana dukon ni lad do pe akan asing narap nakok do tibana tu Jerusalem ido sahatna ujaha mamuse di bahasa Indonesia tolong multimedia menampilkan bahasa Indonesianya. Pada jam 12, kegelapan meliputi seluruh daerah itu dan berlangsung sampai jam 3. Dan pada jam 3 berserulah Yesus dengan suara nyaring, Eloi, Eloi lama saktani, yang berarti, Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Mendengar itu beberapa orang yang berdiri di situ berkata, lihat, ia memanggil Elia. Maka datanglah seorang dengan bunga karang, mencelupkannya ke dalam anggur asam, lalu mencucukkannya pada sebatang bulu, dan memberi Yesus minum serta berkata, baiklah kita tunggu dan melihat apakah Elia datang untuk menurunkan dia. Lalu berserulah Yesus dengan suara nyaring dan menyerahkan nyawanya. Ketika itu tabir bait suci terbelah dua dari atas sampai ke bawah.
Waktu kepala pasukan yang berdiri berhadapan dengan dia melihat matinya demikian, berkatalah ia, sungguh orang ini adalah anak Allah. Ada juga beberapa perempuan yang melihat dari jauh, di antaranya Maria Magdalena, Maria ibu Yakobus muda, dan Yoses serta Salome. Mereka semuanya telah mengikut Yesus dan melayaninya sampai waktu ia di Galilea. Dan ada juga di situ banyak perempuan lain yang telah datang ke Yerusalem bersama-sama dengan Yesus. Ido yang go sahatna. Urian itu hata hamu akamang do tinang sadario muse tataringoti pesta parningotan hari hamamate ni tuhata Yesus Kristus didokon pesta songona sukado ate mamestahon hamamate alai molotadoko pesta on ala memang pesta ni haporsiota do pesta ala hamamate di tuhata Yesus Kristus ima nilai manang bagian manang tadokon isi ni haporsiota Yesus na sorang haporsiota Yesus na makobasi ulon na staleleng imana di hasyang anon nilai ni haporsiota doi Yesus na mate di hau penersilang manaon na porsuk haporsiota dotong soni di nahehe bana dari patuluhon nilai ni haporsiota do soni muse na naik ibana tu banua kijang haporsiota do muse isini haporsiota soni di namanagap pita di harorona na padua galion tongdo bagian daripada haporsiota hidup badilokon pesta ala hal na memang na argadoi di ngolu ni kita na porsia ojahan landasan dasar daripada keimanan kita adalah seluruh totalitas apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus. Hidup bahen hamu akamang do tinang ditiki maka tidak kon haporsiau kita nakin dapat tuduh hodo tak aku hodo tak tidak hodo sude nani hobasan ni Yesus ima diponggol na padua honi. Jala terkait doi diponggol na parjolo taringo tu debata ama terkait doi muse tu ponggol dapat tuluhon taringo tu todi perbadia. Ima naniro nakin molo tapes tahun pesta perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Allah adong do di beberapa media sosial songon alane suka idokon bahasa iko pesta, bahasa iko dohono pesta, ido jahanna bahasa itamar pesta. Haporsiota do Allah Yesus yang mati adalah sebagai bagian dan bahkan landasan keimanan kita semuanya. Alani di pesta parningotan non laho patuguho muse, laho papetang muse haporsiota, mau menguatkan keimanan kita kembali kepada Tuhan. Ima nuaing taingot manang tatangihon jamita di pesta parningotan hari hamamation. Mana parjolo hamu akamang do tinang. Napaduahon ala nakin natadokon bahwa parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus adalah bagian daripada iman kita. Alai tok tongdo ikon idota bahwa kematian berita ni Tuhan Yesus Kristus bukan sebuah mitologi, bukan sebuah mitos. Alai itu adalah fakta sejarah. Jadi macebel ke situ tuduh haporsiotai. Itu nyata dan telah terjadi. Kematian Yesus itulah nyata dan pernah dan telah terjadi. Bukan pernah saja, tapi telah terjadi. Alaido natadokon bukan fiksi, bukan mitologi, tetapi fakta sejarah di dunia ini. Amo kamang do tinang, udang do halak memang mulai dokon meragukan taringot tu hamatian di Yesus Kristus
Alai keempat Injil sinoptik menyatakan, memberitahukan bahwa itu adalah fakta sejarah. Memang hamo kamang do tinang dung namate Yesus dung namar barita nauli aka apostel marbarita nauli aka sisian itu hata Yesus Kristus adong do aka na madokon tak tutu Yesus si mate tak tikosi nina udang do halak laho pamagohon ngolu ni hapersiaon ni kita ujui di huria na perjulu. Bahkan adong do tiki ajaran na panganut ajaran dekotis nama dokot dang mate Yesus jaladak tiatar silang Yesus ay molo di do ibana anak di bata bahasa ikut tersilang ibana bahkan idokon alai digati sisimon di mana sian kirene hidup main dihalak Yahudi pe madokon ay hao todo barita taringo tu silang ay wado perjadina sahalak na idokon yang diagung-agungkan Mesias dia disalibkan alai berita nauli keempat Injil mau menyatakan memberitahukan bahwa kematian Yesus itu adalah sebuah fakta sejarah dan itulah nilai keimanan kita sebagai orang yang percaya kepadanya. Bahkan amang do tinang keempat Injil ini juga mengcounter ungkapan pernyataan sebuah agama yang mengatakan Yesus tidak pernah mati. Bahkan di surat Nasida do di buku di kitab suci Nasida Isa Al-Masih itu tidak pernah mati nina. Daktikos mati Isa Al-Masih. Alanido didokod do turut do mana lari do mana adong do manuratto ni di surat di kitab suci Nasida. Alanima hamo kamang do tinang dihita saluhutna alam memang sebagai fakta sejarah ini alai sekaligus do naik pabuahon aha do na niula ni Yesus na di patupai bana di namate ibana manaon na porsuki aha do manfaatna aha do lapatanna di bagasan nguluta naing taida ma hamo kamang do tinang turpukton sebenarnya macet debu bagas do turpukon menguatkan keimanan kita semuanya. Amang do tinang di bagasa turpukton Yesus mengatakan pada saat itu ada sebuah kegelapan yang molotadokon Yesus natar silangi era sekitar pukul 12 dan Yesus mati pada pukul 3 dalapatanna adong do 3 jam adong masa hahulumon kegelapan pada saat itu. Ada sebuah kondisi yang gelap gulita yang bahkan halak marnida akan udah masuk bolo didok dalam hal fakta sejarahnya itulah yang pernah terjadi dan tidak akan pernah terjadi lagi. Sebuah kegelapan yang luar biasa alai itu tidak pernah terjadi dan pada saat itu terjadi dan tidak akan pernah terjadi lagi. Dia main. Allah taida ala didok di bagasa turpukton alai di hosniari songkop manaholom tulia tanui sahat rodi pukul tun. Sesuatu yang pernah terjadi dan tidak akan pernah terjadi. Hola sahali dui. Makamang do tinang molo di bagasat turpukton hahulumon dalam bahasa Yunaninya dikatakan skotos manang jobkos dikaitkan itu sebagai kebodohan, diartikan itu sebagai dosa, diartikan itu sebagai ketakutan akan kematian. Bahkan skotos dikatakan juga kejahatan atau kegelapan penuh kejahatan. Anon di akhir Nijamita adong donon pasal tentang sebuah video animasi yang akan kita lihat.
Amo akamang dotinang haholomoni ditik kinaruna mati Yesus. Ternyata itu bukan gerhana matahari. Tidak. Masa ada gerhana matahari sampai 3 jam? Tidak pernah terjadi gerhana matahari 3 jam. Atau dikatakan terjadinya gunung meletus. Dalam arkeologi tentang Gunung Merapi, tidak pernah terjadi meletus Gunung Merapi ketika Yesus mati. Dan bahkan hanya 3 jam kegelapan itu terjadi. Molo Gunung Merapi doi ikut berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun. Sedangkan Tau Toba yang dikatakan gunung super Toba, bahkan bertahun-tahun yang membuat perubahan iklim di Portibion. Tapi ini 3 jam mengalami kegelapan. Ini adalah menyatakan, memberitahukan kegelapan itu adalah kegelapan dosa. Hidup bahin hamua kamang dotinang marsuara nagbal kado Yesus majohon ale debataku bahasa tadi konom wow Eloi laba sabaktani. Nenaing dihapabotohon di bagasa terpukon terkait dengan kegelapan, dengan Yesus yang bersuara besar mengatakan, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Dosa na boloni namang gonggom Portibion. Ido naing di patuduhon. Ido naing di pabotohon tu Portibion. Karena Yesus itu akan menyerap dosa itu. Karena Yesus yang mati itu akan menyerap yang namanya kegelapan itu. Karena dia sinar terang ajaib yang luar biasa. Hamu akamang dotinang, tabayako mamang dotinang, sape pola di doko Yesus wasa tung tadi konom wow. Dia adalah anak domba Allah. Dia adalah manusia yang tidak berdosa, tetapi dia menyerap dosa untuk membuat perdamaian antara manusia dengan Allah Bapa di sorga. Di gobarhodoi, di pabotohodoi, dialah yang akan mengalahkan kegelapan itu. Memang di doibana wasa tung tadi konom wow. Allah telah menyerahkan Allah ni holong ni roh de bata di leho de batado anak nana sasadai. Lahu palua ho kita berdosa. Maka ketika Tuhan Yesus mengatakan, mengapa engkau meninggalkan aku? Tuhan Allah menyerahkan anaknya, Yesus Kristus yang menjadi manusia, supaya menjadi anak domba Allah. Sebagai korban persembahan untuk menghapus dosa manusia. Luar biasa Mang Dotinang pekerjaan yang dilakukan Tuhan itu. Allah memang moloidokon gati mojo colma na asing mojo dipakai, tidak akan pernah bisa menghilangkan kegelapan itu. Tidak akan pernah membuat kegelapan itu tersingkir. Karena kenapa? Hanya manusia yang tak berdosalah yang bisa menghapus dan menghilangkan kegelapan itu. Itu konsekuensi dung madabu jol matu bagasa dosa. Rodo sibolis madokon bah ikon molo naing malua hamu siat dosa ikon penomuna do pilihan. Nah hucus na somar lauk na bedia na somar dosa. Ikon adong do jol mana somar dosa. Laho manobus samunina nape nasa na seorang jolma tu Portibion pardosa do sudena. Setiap orang yang lahir ke dunia ini adalah manusia berdosa. Bayangkan namang dotinang kalau seperti itu. Baselama-lamana mahita kola di bagasan hahulumon. Itu sebabnya dari siapakah yang tidak berdosa?
maka dikatakan Allah memberikan anaknya yang tunggal, yang tidak berdosa dan tidak pernah mengalami dosa, tetapi dia mengalahkan dosa. Hidup baik di 2 Korintus 5 ayat 21 didokon. Dia yang tidak mengenal dosa telah dibuatnya menjadi dosa karena kita, supaya dalam dia kita dibenarkan oleh Allah. Jadi itu macam belges itu turun na pinatupan itu hani. Dialah ketika dia ditinggalkan, Eloi, Eloi bil sabaktani. Nanai pabuah hodo, ai ngau pilih hoko nina. Puasa tinggal oleh Tuhan, engkau menjadi korban persembahan perdamaian antara aku dengan manusia supaya kegelapan itu hilang. Dan itu ternyata dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus. Argamang dotinang. Molosyani lam tukudo hapersyota. Tangadong behita tidak ada satu orang pun kita akan meniadakan Tuhan Yesus Kristus. Justru semakin beriman yang teguh kita kepadanya. Karena dia telah melakukan penghapusan dosa terhadap kita. Kamu kamang dotinang, selanjutnya dikatakan seperti ini. Jadi, adong madeba jongjong di siu bekesa, gabidok masih Elia do jinonei, ale marlojong masahalak manohopor limut tu siu tuasom, di lohotom mai tu tolong lau painupon ibana, huhut madidok, atong taida manang narodo si Elia paijurhon ibana. Mereka tidak memahami bahwa ternyata itu adalah pekerjaan Allah yang luar biasa. Mereka coba Yesus itu supaya jangan menahan rasa sakit. Di kitab Injil yang lain itu ditolak oleh Yesus. Karena dia harus merasakan sakit. Yang seharusnya dirasakan oleh manusia. Tapi manusia berdosa tidak pernah mampu untuk merasakan sakit itu. Dangadong sada pesak kita na boy manaon na haciti asing ni debatasan diri ima Yesus Kristus. Tidak ada satu orang pun. Hamu kamang dotinang dihita saluhutna. Maka Yesus yang menjadi anak domba Allah, korban persembahan, merasakan puncak kesakitannya, puncak penderitaannya, maka dia mati. Dengan bersuara yang keras dan bahkan mengatakan bersuara keras, lalu dia tosma hosana. Amo kamang dotinang molo diturpuk manang di kitab nasing nima di Injil didokon nungga sun. Dia telah selesai melaksanakan tugasnya menjadi anak domba Allah, sehingga kegelapan itu tersingkir, dibuat oleh anak domba Allah sebagai terang Allah yang ajaib. Alanima hamua kamang dotinang di bagasa turpukton di babotohon domuse jalan maribak bola dua ma hire-hire na di bagas jori siat kijang tutoro. Itu tanda pendamaian Allah dengan manusia terjadi, dilakukan oleh Tuhan Yesus. Bahwa ketika Allah yang mati, ketika Tuhan Yesus yang mati, tos mahosana, hire-hire, atau yang dikatakan sebuah tirai yang memisahkan ruang Maha Kudus, itu terbelah dua. Bahwa ruang Maha Kudus adalah tempat berdiamnya bagi bangsa Yahudi, orang Israel, bahwa di dalam bait suci Allah itu ada tempat yang dikatakan ruang Maha Kudus, tempat berdiamnya hadirat Allah di dunia ini. Dan ruangan ini terpisah dengan ruangan-ruangan yang lain. Dan hanya imam besar yang boleh masuk ke ruangan itu sekali dalam setahun, yaitu membawa korban persembahan untuk penghapusan dosa. Tetapi penghapusan dosa itu tidak pernah terjadi. Yang terjadi penghapusan dosa itu dilakukan oleh Tuhan Yesus sebagai korban. Sehingga selama ini para umat tidak bisa melihat hadirat Tuhan Allah. Tetapi ketika Yesus yang mati itu
maka tirai itu terpisah, terbagi, terbelah dua, yang artinya manusia kita semuanya bisa berjumpa dengan hadirat Tuhan Allah. Boy hita martangiang amang madokon tutuhani ale Tuhan. Kenapa? Karena memang Yesus telah menjadi korban persembahan dan membuka hubungan yang baik dengan Tuhan Allah. Karena Yesus yang mati di kayu salib itu telah menyingkirkan kegelapan itu, sehingga kita bisa berjumpa dengan Tuhan Allah dalam doa, dalam pujian, dalam bait suci ini juga, dalam gereja ini. Kenapa? Karena Yesus telah mati untuk menyingkirkan itu. Kalau di dalam bait suci Allah, tirai itu sebagai penutup. Kalau ketika kegelapan itu adalah sebagai yang membuat tidak pernah bisa berjumpa dengan Allah. Tetapi ketika Yesus mati, semua itu tersingkirkan. Maka terjadilah perjumpaan antara Allah, manusia dengan Allah. Sebelum Yesus mati, tidak akan pernah ada bisa berjumpa dengan Allah dengan baik. Karena dia akan mengalami kematian. Alani dosa. Alani mah hamuak kamang do tinang. Ido bae doko di bagasa trupukon bahwa kematian Yesus itu telah membuka hubungan yang baik kembali dengan Tuhan Allah. Itu iman kita, menguatkan kita. Alani udang mabiar kita martangiang. Alani jangan kita takut untuk bersekutu, memuji Tuhan. Karena kenapa? Tirai itu telah dibuka oleh Tuhan. Kegelapan itu telah disingkirkan oleh Tuhan. Demikian juga amuak kamang do tinang di ketika Roma ima letnan perwira tersebut madokon tutudo anak ni debata halakon dot akka perempuan si Maria Magdalena, si Maria ni si Jakob, dohot si Jose, dohot si Salome, ro nasida mardida di ida dari sida do ulaun ni Tuhani di hati dakon letnanido ulaun ni Tuhani. Bahkan dun di pudian di hari amua kamang do tinang letnani namarguar Longinus gabi malim do ibana gabi seorang biarawan di Kapadokia jala mate martir do ibana dongata gereja Katolik memberikan gelar santo kepadanya. Artinya di hati dakon ibana do bulaun ni Tuhan yang luar biasa sekali, yang tidak pernah terjadi pada saat itu dan hanya sekali terjadi dan tidak akan pernah lagi terjadi. Karena Yesus itu hanya sekali menyingkirkan kegelapan. Yesus itu hanya sekali membuka jembatan dengan Tuhan Allah. Alani, jangan sia-siakan itu. Tajamoton hapersyotei. Setia kita akan keimanan kita kepada Tuhan. Amo kamang do tinang. Jamita ini membawa kita, setiap kita adalah orang-orang yang akan bersaksi. Karena kita mengatakan kami percaya akan kematian Yesus, kita adalah bersaksi. Molo dang petaida Yesus secara fisik Allah di 2000 sekian tahun nasalpu di mana alai hapersyota harus menyatakan kepada dunia ini dia menyelamatkanku. Alai hapersyota ikomadoko tu pertibion ibana do beluahunau, ibana do manusau, ibana do mabainau mardame do debata, ibana do mabainau boy makatai do debata. Hidup bain molo di ujung nitangyaku, di awal nitangyaku, do di ujung nitangyaku, saya jojok do ale Tuhan nahu sebahami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Di ujung nitangian holan di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nanay pabotohonota denganmu Tuhan. Amo kamang do tinang naparpudi kita akan lihat bagaimana luar biasanya Tuhan itu menyelamatkan kita. Sebagai rangkuman Jamita ini kepada teman multimedia, mari tolong tampilkan video singkat animasi
tentang nats ini. Soundnya. My God, why have you forsaken me? Finished! Father, to your hands I commit my spirit. Asa dalu hahulomuni alani mamang do tinang mulak kita sian bagas coron haporsio dalam tugu lam marsi hohot tita lam setia hita tu ibana mangihut to Tuhani ayar gasi tutudo na pinatupani Tuhata Yesus Kristus makokop ngoluta unang beda dati mardosa hola sahali do hahulomuni ditaluhot Tuhani dak 2 hali
moloro ibana padua liot to partibion, naing pacupang imana do tita na togu haporsion na naing majalo las niroha habongoton tu hanguluan na manoktongi. Tiop ma komos haporsion mi. Asa diho tupal hanguluani. Amin. Martangnya kita. Moleate ma Tuhan hupasahat rohanami tudupamu. Nunga di pamonako kami Tuhan. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Namate dihau penar silang. Monak kami di bae Tuhan. Atik pe manau na porsuk ibana. Songon biru-biru ibana na tu pamotongan. Alai pamonako kami do Tuhan dirina. Tuhan marhiti to dim to diperbedai. Urupi hami Tuhan majamoton haporsion nami. Asa toktong satia hami sahat ro di ujungna. Moloro anakmu padua haliot to pertibion. Jupang na hami Tuhan. Nahot haporsion nami. Gabimian hami saling nilingna. Dihanguluan na manoktongi. Moleate modiole Tuhan. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami Tuhan. Amin. Tapasahap mapeliata laos marid de mahita. Oh
Beriane to hata, noaeng tauduti mamuse, tu ulaun nabadia, pata parade marohata, jala na majalo lo nabadia, ima na umakatidako na persyaon, dohot aka na hona RPP manang ruho parmaneon ni huriata, upangi dohami dan pola jo madohoti ulaun nabadia. Alanita parade marohata, marede mahita. Damene debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna, marhiti-hiti Kristus Yesus, amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para sirohan na sumurung, amanami na di banua gijang, asiroham, topot mahami na pungudison, adora kupanga kami anon parpadanan na badiay, leho matot di perbadia tuganupami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di kami, asa postituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pargogoy mahami maswadaw diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Saitaiti rohanami, asa lamalungun hami tubanua gijang, asa say masiol hami paimaymahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Kita akan napinarhamaol ni debata. Ita sakap nuaeng mangaton parpadanan nabadiay. Di bahini tatibang jumolo, manang natau hita marlaw nabadia, asa unang hona uhum, manang isi sian hitaon. Ay holan na uduk roha jalan na manol soli rohana, alani pabahenana na soture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsia di hasisaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan nabadiay. Alai akan nadohot marulaw nabadia, unang be dioloy sibolis, unang be didadati mardosa, tung padaw hamu marohamu nasiani, tung gotapo kamu mahosom dohot latini roha, alai paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mate, jalan naung mula mangul humokop pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di bahani tatak kasih majolo rohat tabe, jala alusi hamu ma suku-suku non, jongjong mahita. Naparjolo di parhatu torohamdo, ala pardosa hosian hatu tubum, dohot ala ni pangalosim di patik ni debata, molo di parhatu toroham, dogma olo. Napadua hon, namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing madua ho, nuaing siat dosam. Molo songoni roham, dogma olo. Napatuluhon, di parhatu to rohamdo. Naung roh Tuhan Yesus Kristus tanoon, panguluho pardosa, ibana naung mate doho mula mangulu humokopo, mamorsan jalamanesa dosam. Molo songoni di parhatu to roham, dogma olo. Olo doho manggotapos sian roham, latini roha doho hosom ni roha, akub ni i. Olo doho mardenggan dot halak na mangarsai ho, jalan na olo doho manesa dosa di dongammu, songon na pinangido de roham, sesaw ni debata sude dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapau duk be marohata, jala tatopoti madosata, ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Hala pardosa godang dohami, ai jot hulau si hami patikmu. Tamado ohona uhumu hami no aeng doho sogut, molo balasonomu tu hami, hobar tu pabahenan nami i. Alai ala ni godang ni asi doho tolong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung ni lehomu humokop hami, ala ni i ubay na hum hami mangido tuho, asi maroham di hami. Say jalo mahami, say sesama sude dosa nami, jalale hotot di perbadia tu hami, asa margogo hami mangalon nasa dosa, dohot mangulahon no hobar tu lomoni roham, saliling di tano odopi hami. Amin. Atong hamu aka namanopoti dosa muna, jalan nama uas diasi ni rohani debata, say sahat ma tu hamu nahina persiam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa salhut dosamuna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohotot di perbadia. Amin. Alia manami na di banua kijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai roma harajonmu. Sai saut malomani roham di banua tongoon. Songon na di banua kijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unah kami tu gyutu panguncunan. Balua mahami sian pangago. Ai hodo na punah harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon, saleleng nileleng na. Amen. Hudul mahita. Mari dehita. Tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus, lau padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-dosaku borngini, uju tarjehe ibana, didok mamoleate, dungwe di ponggoli mai, di parlehom matua kasisianna uhut madidok. Jalo hamuma jalapangan ma dagik kudoi nanilehon tu hamatian humokop hamu. Bahen hamuma songoni bahe parningotamuna diau. Jalan dungsun nasidamangan dibuat ma panginumani didok ma moleate dungi didok ma tu nasida. Jalo hamuma, sudah hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nebaru maon. Marhite-hite mudarhu. Nani usehon mokop hamu, bahen hasisaan di dosa. Sai bahen ma hamu masongoni, bahen parningotamuna diau. Atong hamu, atong roma hamu, nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Yeah.
Kamang do tinang tapuji matuhata sian buke di nomor sia jong mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalan unang tung halupau denggan di basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena jalan ibana pamalum aka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan jala dileho tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala par dengan bahasa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahe tuhita nahobar tu dosata. Jala dang dibaloso tuhita nahobar tuha jahatota. Songon asini roha ni ama-ama tu aka anakona do asini roha ni Tuhan debata. Dia akan nama kebiari ibana. Nunga takas di patuduho debata holong ni rohana tu hita dina mate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuai sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai di maheni saya pujion ni pamangaku doh rohaku doh nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nyon rodi saleleng nileleng na amen ale debata amanami na di banua kijang hodo haroroan ni saluhu selehon-lehon na denggan doh nasa ulibasa na mauliutus upasa tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hopar hasiang kami pilihanon pati pulhon harajaon muditong atongan ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang di silehon-lehon mitu kami asalam gir-gir kami madok mauleati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Ale Tuhan debata amanami namarhabang sa di atas ni saluhut. Nungapatar huidahami holong ni roham nagodangi. Gumodang doi sian holong ni rohan ni amama dohot inaina di anak konna. Tung naso tartibang dogodang dohot argani silehol-lehom di hami. Ay anakmu nasasadai disuruh hoga bejolma. Manaon pardangolan icak-icak dohot pastap-pastap. Gabe tarpajal ibana jala tuhamatian humokop hami. Moliate marohanami ala naong sai utang nami
Jala malua hami siat dosa, sian hamatean, do sian gom-goman ni sibolis. Ala nii pujian nami magwarmu nabadiai. Ala naung di patupa anakmu pardomuan, pardengganan nami Tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, naung mamorsan dosa nami, dosa ni hajol maun. Mauliate maroha nami Tuho, jala pujian nami maho, rodi saleleng ni lelengna. Sai tatap mahuriam, na hinokokmu, jala na pinapungumi. Sai pahot madihami hasesaan ni dosa, doho dame na pinatupami. Sai paiyas jala parbadiai mahami, asa tarbuan ho hami tuban wagijang, pasaurhon hami tuakan nabadiai. Sai bunu jala parsilak ko majol manaburuki, doho saka-sakap naroa na dibagasa kami. Asa unang marlidang hami madapoton ama na dibanua gijangi. Upasahat hami madiri nami Tuho, jala huleo kami rohanami, bahen ingan namu, ala naung dihokop ho hami. Dihoma hami, jala ho di hami, sai unang loa sami sirang sian ho. Dongani mahami, jala saur maho tu kami. Sai patugu maha persion nami Tuho, asa hotlak kanami, rodi ujung ni hamatean. Sai ramoti ma akar ruasmu, nama maritahon holong ni roham, doh dalan naung pinatupami. Atong, manang mangolu, manang mate pehami, hodo Tuhan nami, doh raja nami. Saya si maroham, ingot mahami, dihasang apomi, jalabuan hami, tuhasonangan, na dilabung ni debata. Amen ale amanami na di banua kijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomani roham, di banua tongoon, songon na di banua kijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo kamu ma pasu-pasu siat tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakko Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Oras madihita, amua kamang dotinang, anon jam 2, bangot mahita muse tu bagas joroon, lau madohoti ulau nahohom, marningot tita, di panaunon do pinarsilang di hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Taparade rohado pikirata ti kita bangot tu pukul 2 potari. Melihat di somma hita marsijalangan.